Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Sanmdi le 15 Avril. Nou demar bilten avek bann gran tit parey labitid. Dan bilten tanto, IECD i prezant rezilta performans bann pti zanfan swivan evalyasyon ki ti fer lannen pase. Performans bann fiy pli bon ki pour bann garson. Komite Ladefans ek Sekirite dan Lasanble Nasyonal i fer son premye vizit kot fasilite Lotorite Lavyasyon Sivil, zot dir ki annan serten laspe ki bezwen ganny adrese. Speaker e Clerk pour 18yenm kohort Lasanble Lazenes in ganny elekte, sa ti dan premye rankont Lasanble Lazenes ki'n organize par SNYC. Touzour dan nouvel, en gran nonm dimoun in desann ozordi pour profit bann tes medikal pour nanryen ki Lasosyasyon Klinik Prive in organize. Konsey Resours Leritaz Nasyonal Sesel in ofisyelman lans Klib Leritaz Lekol Segonder Plaisance. Annou vwar bann detay sa bilten aprezan. In annan progre dan performans bann zanfan aze 0 a 3 an, kot an 2022, bokou plis zot ti pare pour al lakres konpare avek son lannen avan. Rezilta evalyasyon ki ti fer lo en group pros 1200 zanfan dan bann landrwa ki vey zanfan, anrezistre ou non, in montre ki performans bann pti fiy i pli bon ki pour bann pti garson. E zanfan ki al dan daycare in fer pli byen ki bann ki dan childminding ou ki vey dan lakour. Ti kot premye Forum Nasyonal Ledikasyon bann pti zanfan pour sa lannen ki Lenstiti pour Devlopman Pti Zanfan, IECD, ti partaz sa bann rezilta. En santenn dimoun ki travay avek pti zanfan, enkli serten paran, ti asiste sa premye Forum Nasyonal pour 2022, kot rezilta evalyasyon lo si en zanfan in pare pour al lakres ti ganny prezante. Zot in ganny evalye lo zot performans akademik, sosyo-emosyonnel ek fizik, parmi lezot laspe. Fer trwazyenm lannen depi ki IECD pe fer sa legzersis. Nou ti fer menm legzersis an 2021 pour nou etabli nou baseline. E nou ti vwar ki 83% bann zanfan an 2021 ti'n pare pour zot al kontinyen zot letid lakres ek zot devlopman. E 2022, nou'n vwar pour dir sa in monte, in ariv preski dir 88%. Msye Banstrong i dir ki annan bann bon eleman ki pe ede fer performans bann pti zanfan monte, tel parey plis paran pe montre lentere dan devlopman zot zanfan, e osi sipor ki IECD i donn bann landrwa ki vey zanfan an term progranm byen ankadre e formasyon ki zot donn bann daycare manager ek childminder. Me par kont, nou pe vwar ki annan en dekalaz ant performans garson ek fiy ki ti napa 2021. I fer mwan sagren en pe, mon pou dir. Nou vwar pour dir fiy, menm sa laz, 3, 4 an, fiy pe konmans manifeste en performans bokou pli eleve ki garson. Par egzanp, 90% bann fiy ti'n montre pour dir zot in pare pour al lakres, konpare avek apepre 83% bann garson. E ankor en lot eleman ankor ki pe manifeste, se ki diferans ant performans, par egzanp, si ou pran en zanfan ki al daycare, konpare avek enn ki vey dan lakour oubyen kot i al kot en childminder ki anrezistre ek IECD, nou pe vwar dekalaz. E daycare, zanfan daycare pe fer bokou pli byen ki bann ki registered childminder, e bann ki dan lakour, mon mazinen akoz zot napa en progranm striktire, zot pe tonm en pti pe an aryer. Me par kont, zot performans i alaoter, mon pou dir. Sef Egzekitiv Lenstiti pour Devlopman bann Pti Zanfan, Madanm Shirley Chopy, i dir ki neseser pour zot konn nivo bann zanfan avan ki zot antre dan lakres. IECD tre satisfe avek rezilta evalyasyon lannen pase, akoz i levidans ki bann progranm formasyon ek sipor ki IECD pe donnen i efektiv. Mon kontan akoz tou sa bann zefor ki nou pe fer, nou pe met an plas pour devlop sa sekter, in montre nou pour dir sa ki nou ti pe fer, nou ti lo bon direksyon. Bann rezilta ki depas nou lekspektasyon, ki nou pa, konmsi nou pa ti ekspekte si pou ariv sa nivo. Nou konnen pour dir lannen pase ti 83%, me nou ti pe mazinen ki nou ava maintain li, me in mont par 5%. I en gran lafyerte pour nou. E pli boner sa lannen, Minister Ledikasyon ti prezant bann rezilta legzamen nasyonal pour P6 e osi bann legzamen enternasyonal. E sa fwa si ti vwar ki rezilta bann zanfan i desann. So, ler ou pe prepar zanfan, ou vwar i monte, e ler zot sorti dan sistenm ledikasyon, zot performans i desann. Ki ou lopinyon lo la? Well, fransman, personnelman, mon sagren, OK? Mon sagren akoz toultan mon dir avek mon staff e tou dimoun ki nou travay avek, pour dir nou bann zanfan Seselwa, zot entelizan. Bann zanfan Seselwa, zot annan kapasite pour zot kapab devlope e reisi dan zot ledikasyon. Mon mazinen kekfwa Minister Ledikasyon i bezwen get en pti pe pli aprofondi bann rezilta bann zanfan, mezir zot bouz dan primer pour al dan segonder. Nou kontinyen monitor zot e nou kontinyen met bann resours ek bann progranm an plas ki pou permet zot kapab kontinyen lo sa nivo kot zot ete. In ler pour nou take stock of kwa ki pe ganny fer e anmenn bann stratezi avek bann progranm, avek bann plan neseser pour nou kapab soutenir progre e reisit sa bann zanfan throughout primer e menm ler zot ariv segonder, bann legzamen enternasyonal. Pandan sa rankont demi zournen, bann partisipan ti osi partaz zot perspektiv e diskit rezilta sa survey. Komite Ladefans ek Sekirite dan Lasanble Nasyonal in dir ki laspe sekirite kot fasilite Lotorite Lavyasyon Sivil, SCAA, i lo en o nivo, me i ankor annan serten laspe ki bezwen ganny adrese. Le kat manm Komite Ladefans ek Sekirite dan Lasanble Nasyonal, dirize par Chairman Clifford Andre, ti vizit sa bann fasilite yer. I premye fwa ki Komite Ladefans ek Sekirite dan Lasanble Nasyonal i vizit bann fasilite SCAA. Sa komite kat manm ti dirize par Chairman Clifford Andre. SBC ti ganny permisyon pour filmen selman kot lasal arive. Msye Andre in dir ki mouvman viziter ki antre dan pei in bokou amelyore avek sistenm Travizory. Nou'n vin kot SCAA, kot Air Seychelles, kot cargo, kot imigrasyon. Nou'n get osi Travizory. So, the control of the border pe ganny fer pli effectively e ki nou sir ki si nou kontinyen avek sa bann kalite mouvman, nou pou annan nou en border control ki nou kapab dir pou premye dan Lafrik. Letan ou dir in improve, ki bann pwen ki'n amelyore? Letan ki bann viziter i pase kot imigrasyon in diminyen. I annan konstrent, letan bann lezot agency pe fer zot travay, kot imigrasyon i santi ki sa i pas konmsi zot ki pe fer sa travay, i annan sa fristrasyon ki annan dan pasaze, serten pasaze. E tou sa la i bann keksoz ki nou bezwen kordinen, rod byen solisyon pour sa bann problenm. En lot pwen ki Msye Andre in fer sorti, i mank vizibilite zofisye sekirite kot airport an zeneral. Bokou dimoun dan Lafrans, nou war ki dan airport i annan armed security, armed guard, armed police. Annefe, zot pe patrole, zot pe ale vini, ale vini, ou bat ek zot trwa, kat fwa letan ou dan airport. So, mon krwar in ler pour nou osi kapab bouz dan sa direksyon. E nou'n koz sa osi avek Komisyoner Lapolis. E tou sa la i bann konsiderasyon ki pe ganny pran e ki letan en viziter i antre, i pou santi, wi, mon'n pas kot imigrasyon, mon'n war de gard, mon'n sorti deor, mon'n war lapolis, alors sa first impression i ki mon'n antre dan en pei kot sekirite i enportan, e alors si i ariv en keksoz ek mwan, mon kapab al kot sa bann antite sekirite pour zot pran konsiderasyon oubyen pran ka avek mon sitiasyon. Annan ase lespas i osi ede dan mentenir en nivo sekirite ki neseser. Chairman Board SCAA, Marlon Orr, in dir ki pli gran konstrent SCAA se teren pour zot kapab agrandi e moderniz zot lenfrastriktir. Sa in ganny pran an konsiderasyon dan nouvo plan devlopman. Nou annan zis sa morso later kot Air Seychelles hangar i ete domestik, avek basically sa kot Sky Chef i fini. Sa morso later ki nou pe travay, e nou pe sey fer tou keksoz dan sa morso later. Nou annan en terminal, nou pe sey fer cargo, nou pe sey fer tou bann servis esansyel parey fire service ek rescue, lo en pti bout later. Apre Air Seychelles hangar, i annan en lot bout morso later, me apre sa, napa ankor later, zis en lanmar, apre lot kote delo sale. So kanmenm zot war pour dir runway i gran, sa morso later ki zot pe war apre fence, nou pa kapab servi, OK, akoz i tonm dan en restricted area pour bann avyon operate. E nou byen kontan ki nou'n ganny approval prezan avek gouvernman pour nou konmans devlop Zone 21 ki lot kote. So sa plizoumwen pour nou site pour bann nouvo devlopman e pour nou repurpose sa bann building kote isi la. En lot pwen konsern pour SCAA i mank mendev. Parey AVSEC pour le moman, nou annan apepre 150 travayer. An realite, nou bezwen apepre 180. OK, so nou annan apepre 50 vacancy. Me nou fer recruitment, me selman i vreman difisil pour nou ganny sa sonm kandida ki apply. Apre, once nou go through nou interview process, i annan serten dimoun ki pa kalifye pour en rezon ou en lot. E menm apre sa, ler nou fini fer sa, by the time zot fer zot training, nou annan dan en sitiasyon kot i annan en pe pe fini pe kite. OK, kekfwa bann ki'n vin en pti pe avan. So, nou annan dan sa continuous cycle, OK, pe recruitment. Mon kapab dir lo kote turnover, aviation security i enn bann departman ki nou annan en high turnover. Komite Ladefans ek Sekirite dan Lasanble Nasyonal pou soumet zot rapor ek bann rekomandasyon avek bann lotorite konsernen e zot pou osi fer swivi pour vwar si bann rekomandasyon in ganny pran an kont. Speaker, Depite Speaker, Clerk e Depite Clerk pour 18yenm cohort Lasanble Lazenes in ganny elekte par bann manm ozordi. Sa ti fer dan premye rankont SNYA ki ti organize par Konsey Lazenes Nasyonal, SNYC. Le 24 manm i premye cohort ki'n ganny elekte. Dan lepase, ti lekol ki ti swazir bann etidyan, me sa lannen manm ti ganny elekte pour entrodwir bann zanfan avek sa nosyon demokrasi. Bann zenn ki'n ganny elekte dan 18yenm cohort Lasanble Lazenes pe aprann bann nouvo fason fer ki pou ed zot vin bann dirizan demen. Parmi i ki fason pour kominike dan en fason profesyonnel ki montre respe. Fasilitater sa premye rankont, Kevin Vidot, ti Speaker dan sizyenm cohort Lasanble Lazenes. Msye Vidot in dir ki sa bann manm i annan responsabilite pour reprezant pa zis bann etidyan dan zot lekol, me tou zenn Seselwa. Me sa bann zenn ozordi nou bezwen montre zot en pti gid, donn zot en pti pe lobzektif SNYA, sa Seychelles National Youth Assembly, why ki sa progranm i egziste, ki sa progranm pou fer pour zot, e ki zot pou kapab fer atraver sa progranm. So nou donn zot en pti gid lobzektif, mon dir en pti pe lo ki mannyer i vini pour nou kapab ganny, zot kapab ganny inspire e kapab ganny empower through the program, e zot kapab vreman vin sa lavwa ki zenn in elekte zot pour zot vini dan SNYA. Sa ki mon very surprised and very happy pour mon vwar zot in partisip aktivman, ou war sa lantouzyasm, ou war sa dinamik ki egziste, ou war sa lanvi, sa pasyon. E se sa mon rol an prensip, se pour inspire zot en pti gid, pour tir sa bann kalite dan zot, sa bann lanvi dan zot, sa bann pasyon dan zot, ki zot vreman kapab deservi dan rol zenn onorab pour zot lekol, pa zot lekol, me osi lazenes Sesel, zot kapab vin sa lavwa e koz lo bann size, anmenn bann mosyon ki pertinan pour zot bann zenn isi Sesel. Parmi sa 24 manm, i annan laz 14 a 17. Fransman, ozordi mon pe aprann en ta nouvo keksoz ki mon pa ti deza konnen, parey communication skills, bann diferan fason ki mannyer pour adrese, ki mannyer nou pour enterakte ek kanmarad, ki bann lobzektif ki nou bezwen fer. Mon war li pou annan en gran benefis lo mwan, sirtou mon lavi personnel, ki fason mannyer pour kominike ek dimoun, ki fason i ava ed mwan dan mon karyer osi, since ki mon pe vin en ansenyan, ki fason i ava kapab ed mwan osi. Ozordi mon santi mon happy ki mon kapab achieve enn mon goals ki mon ti anvi. E vi ki pli tar mon anvi pran en karyer dan politik e osi dan Lasanble, so pour mwan sa i en premye step forward dan mon karyer. Mon war ki mon'n aprann en kantite. E pa zis pour mwan, be en fason pour mwan ed larestan dimoun e pas zot pwen devan, bann ki pa pe ganny tande, or zot pe zis ganny mete dan lekote. Ozordi mon santi mon happy e mon aprann bokou keksoz ki mannyer nou pou fer dan Lasanble Zenn e osi ki mannyer nou pou ed nou bann lezot dimoun osi dan Lasanble Zenn. Mwan menm, mon ti a voudre dan Lasanble Zenn achieve bokou e pou kapab ed mwan kekfwa dan mon fitir karyer. Manm Lasanble Lazenes ti elekte zot Speaker, Depite Speaker, Clerk avek Depite Clerk. Sa lannen, pli zenn Speaker dan listwar SNYA, ki annan 14 an, in ganny elekte. Mon santi mwan vreman zwaye konman sa younger speaker, e parey sa Kevin in dir, pa get zis ou grander, get ou abilite ki ou annan. Mersi. Mon santi mwan pare pour mwan pran rol e mon le remersye tou sa bann kandida SNYA ki'n vot pour mwan. Mwan, mon zenn, kontan pran challenges e mon pare pour mwan pran sa. Mon santi mwan vreman confident e mon pare pour mwan pran sa rol e pour delivre mon bann responsibilities. Msye Vidot in dir ki sa cohort i annan plis nominasyon ki bann dan lepase. Ler mon'n vwar sa kantite nominasyon personnel ouswa lezot dimoun in nominate zot, pour mwan i enkrwayab e i ede dan whole prosedir why ki nou'n sanz prosedir, fason fer SNYA. I anmenn sa sans lademokrasi e partisipasyon. So bann zenn ava ganny sans pour zot prezant zot lekor, fer zot bann pti campaign, parey nou dir, lobby zot bann lezot koleg zenn pour dir, "I am the best person pour sa responsabilite la, e vot pour mwan." E ler zot in ganny vote, zot ava konnen ki, look, la prezan mon annan en responsabilite, me mon reprezant Lasanble Lazenes Sesel. Sa lekip i pou reste dan lofis pour en an. E nou dir felisitasyon tou a bann zenn. Sesel i annan lentansyon travay avek lotorite Ezipsyen pour ranforsi korperasyon dan plizyer sekter, enkli sanzman klima. Anbasader Conrad Médéric in dir sa apre ki in prezant son dokiman akreditasyon avek Prezidan Ezipsyen Abdel Fattah el-Sisi konman nouvo anbasader Sesel pour Lezip, e sa ti fer tou resaman. Anbasader Médéric ti osi adres negosyasyon an sa ki konsern trwa prizonnyen Seselwa ki pe ganny detenir dan sa pei e ti demande pour vizit zot. Menm si lotorite Ezipsyen pa'n onor son demann pandan sa vizit partikilye, zot in dakor ki sa i kapab ganny fer dan son prosen vizit Lezip. Pandan son vizit, Msye Médéric ti osi rankontre depite minis zafer etranzer Ezipsyen, kot i ti propoze ki annan en lakor kot viziter ant le de pei pa bezwen en viza pour antre dan pei kanmarad. I ti osi ganny loportinite pour rankontre bann kandida potansyel pour pos konsil onorer pour Sesel ki ava ranforsi relasyon ant Sesel ek Lezip. Le de pei ti etabli relasyon diplomatik an Zilyet 1976. I annan 45 an depi ki Sesel ek Kiba in etabli relasyon diplomatik e minis ki responsab pour zafer etranzer, Sylvestre Radegonde, in dir sa i en moman pour reflesir lo progre e lakonplisman sa relasyon pandan sa dernyen 45 an. I ti fer sa remark dan en let ki in anvoy pour son koleg Kiben, Bruno Rodriguez Parrilla. E Minis Radegonde in dir ki Sesel i apresye sa sipor e lanmitye ki Kiba i ofer Sesel. Minis Radegonde in koz lo lenportans korperasyon e solidarite enternasyonal anfas bann defi mondyal an se moman. Se dan sa konteks ki Minis Radegonde in reafirm sipor Sesel pour en lafen bann sanksyon kont Kiba. Group disan, tes pour teste iminite vaksen COVID-19 e tes lizye i trwa parmi diferan tes ki kat klinik prive ti pe fer ozordi. I premye aktivite parey ki sa lasosyasyon klinik prive i organize sa lannen. Sa aktivite ti pe fer alokazyon Lazournen Lasante le 7 Avril e ti pe fer anba tenm Together Stronger for a Better Health. Ti ekstrak lizye pour verifye si napa okenn problenm avek, e apre teste vizyon e kestyonnen avek bann eksper dan sa domenn ti parmi servis ki ti pe ofer ozordi dan aktivite kot zot fer plizyer tes medikal. Sa aktivite ti pe fer an deor kot Camion Hall e se Lasosyasyon Klinik Prive Sesel ki'n organize. Bomaten, ler nou lekip ti pase, plizyer dimoun, sirtou adilt, ti'n desann pour profit sa bann servis ki sa kat klinik prive ti pe ofer pour nanryen. Sa i tes pour tyek group disan, tes pour teste iminite vaksen COVID-19 dan lekor, tes lapo, tes dyabet, tansyon e lezot. Mon vin fer sa tes akoz pour mon konn mon lasante ki mannyer i ete, akoz pli ale ou laz i monte, i demann ou vin gete ki dernyen status ou lasante. Se menm sa ki'n fer mon vini. Konmsi i enportan pour ou vin gete ki zistans ou ete, ki ou stati konmsi. Be ler mon'n vini, mon war tou keksoz, mon tansyon i oke, mon napa okenn problenm COVID ni nanryen. Mon deza pran piki avan. Vi ki zot pe fer, zot pe fer sa bann tes, e vi ki mwan mon annan en dimal dan mon lipye ki pa le geri ditou, prezan mon'n profite, mon'n sey vini. Fransman, mon pou dir ou, pandan omwen 5 an, mon pe monte desann kot dokter gouvernman. Mon pa pe war okenn solisyon. Zot in dir mwan les boubou geri apre servi stoking. Be mwan mon le konnen akoz ki pa kapab napa en gerizon. Dapre zot lasante, in dir koumsa mon annan lavenn varis anndan. Be eski zot pa kapab opere, zot pa kapab fer en keksoz? Prezan mon profite konman la zot pe fer sa bann tes, mon'n vini, mon pe sey koz ek sa bann dokter ki la, sa bann dimoun. Me i annan sa enn ki baze Anse Etoile, i pran mon nimero, i dir mwan zot a kontakte mwan, kapab fer bann tes pli aprofondi lo la, a gete. Akoz mon pa krwar en boubou napa en gerizon. Akoz la dokter in deklar mwan unfit pour travay, me selman at least mon ti napa en bann dan mon lipye. Kot seksyon klinik lizye, zot ti resevwar apepre 150 dimoun, kot apepre 40 zot in dekouver ki zot annan problenm lizye. Kot seksyon Victoria Health Clinic, ki ti pe teste tansyon, disik dan disan e iminite avek vaksen COVID-19, in ganny apepre 180 dimoun, kot 5% in annan en pti problenm ki'n ganny refer kot klinik. De in osi ganny anvoye kot klinik English River akoz tansyon o. 90 in fer tes pour teste iminite vaksen COVID-19, kot 95% i ankor annan iminite. E lo kote tansyon e disik dan disan, i ti balanse, 50% i bon e 50% pa bon. Ti osi annan klinik Future Care e klinik Todorovic ki ti pe osi teste bann fakter risk lasante. Sa bann health screening koumsa i vreman enportan ki dimoun i konn zot stati, zot lasante. Be it sa bann, parey nou konnen se sa bann non-communicable diseases parey tansyon, dyabet, tousala i pe ogmante isi Sesel. An zeneral, antye dan lemonn pe ogmante. And i bon sa bann dimoun zot teste, zot konnen, akoz kantite dimoun pa konnen zot annan sa bann maladi, konnen, sa bann kondisyon, sa maladi. I ler zot teste ki zot war ki zot tansyon i o, oswa zot nivo disik dan disan i o. Sa aktivite ti sipoze fer menm letan avek Lazournen Lasante le 7 Avril, me avek konze Pak, i pa'n posib. Zot osi annan plan pour fer ankor en tel aktivite. Sa aktivite ti konmans 8h30 bomaten ziska 2h apremidi. Apre ki Komisyon Anti-Koripsyon in demann Lakour pour konsider zot laplikasyon pour sanze e osi met nouvo sarz kont Mukesh Valabhji ek Sarah René, ki reprezant tranzaksyon pour anviron 100 milyon dolar, avoka ladefans in donn son reaksyon. Avoka Msye Valabhji, Samantha Aglae, i dir ki dapre kopi bann nouvo sarz e bann ki'n amande ki zot in resevwar, sa sonm 100 milyon dolar ki ACCS pe dir i pa korek. I azoute ki komisyon pe repet sa sarz fer konplo pour vole dan bann sarz ki pe amande, me sa pa en nouvo sarz, i en sarz ki deza egziste. Lo son kote, Komisyoner Komisyon Anti-Koripsyon, May de Silva, i dir ki zot pe mentenir zot pozisyon akoz zot in prezant levidans ankour ki siport sa bann lamannman e nouvo sarz. Avoka ladefans i osi dir ki i fer trwazyenm fwa ki bann sarz i sanze oubyen amande, me Manmzel de Silva i dir ki sa i normal apre ki zot ganny nouvo levidans, sirtou sorti aletranze. Bann etidyan lekol segonder Plaisance pou benefisye avek konesans lo listwar e kiltir Sesel, la ki Konsey Resours Leritaz Nasyonal Sesel in ofisyelman lans en klib pour sa lekol. I 18yenm lekol ki lans sa klib e Konsey Resours Leritaz Nasyonal Sesel i anvizaze fer lansman sa klib pour tou lekol. Trwa etidyan sa lekol i sant lo labote Sesel pandan lansman klib leritaz pour lekol segonder Plaisance. Dan sa seremoni ki ti fer dan en lasal kot sa lekol, Sef Egzekitif Konsey Resours Leritaz Nasyonal Sesel, Benjamin Rose, ti prezant en etidyan sa lekol avek bann triko pour zot klib e osi donn fasilitater klib Leritaz sa lekol en liv. Direktris lekol segonder Plaisance, Jenny Kilendo, i dir ki malgre lansman sa klib pe fer sa zour, i annan aktivite ki deza bann zanfan pe partisip ladan. Zot in ganny zot en pti avangou kwa ki nou pe ekspekte de zot letan zot partisip dan klib Leritaz. E en keksoz ki mon pou dir, premyerman, letan zot pou get kordinater, bann fasilitater pour nou klib Leritaz, nou annan nou de ansenyan history, OK, de ansenyan history, zot in pare pour, anmenmtan zot zanfan pe dekouver leritaz nou pei, zot osi, zot a ganny sans pour dekouver sa leritaz. Mon swe pour zot, OK, se ki zot pran tou loportinite ki vini, zot aprann maksimonm ki zot kapab, e sa ki zot aprann, zot pa gard li pour zot, nou share li, nou bann pti ser, nou bann pti frer, even sa bann ki pli gran, akoz mon asire zot annan gran frer, gran ser ki pa vreman familye avek nou leritaz. Lo son kote, Sef Egzekitif Konsey Resours Leritaz Nasyonal Sesel i dir ki klib Leritaz i ede montre zanfan kiltir e leritaz Sesel. Annefe, la i fer nou 18yenm lekol. Nou bi se dan sak lekol dan Sesel i annan en klib Leritaz. E firamezir, nou kontinyen edik zanfan, nou kontinyen ankouraz zanfan, nou annan bann progranm vakans. E toultan nou annan bann trwazyenm az ki vini, sa nou annan tou le mardi ek tou le zedi. Par kont, bann zanfan i vini la, zot aprann divers fason fer, tradisyon, kiltir, leritaz, enn i annan zis bann koze kot zot aprann lepase, ki mannyer keksoz ti ete, par ler zot kwi manze, par ler zot aprann fer sapo, zot aprann travay ek tanmi, zot aprann tou sa bann fason fer. Semenn Leritaz i konmanse semenn prosenn. Dife in konpletman detri en loto ki ti'n park anba Canal Mall ki akote Premier Building anvil. Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz in dir dan en kominike lapres ki ti ganny alerte lo sa lensidan avan 11h30 yer swar e ti pran zot detrwa minit pour tenny sa dife konpletman. Napa personn ki'n ganny dimal e napa propriyete ki'n ganny andomaze apard ki sa loto. Pankor kler kwa ki'n koz sa dife e Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz ansanm avek lapolis pe fer en lanket dan sa lensidan. I annan en bato ase spesyal dan Marina Eden Island resaman. Sa ti katamaran Franse Energy Observer ki ti konstri premye fwa an 1983 e ki annan en parkour tre remarkab. Aktyelman, i en laboratwar fotovoltaik flotan ki prodwi son prop lenerzi ki fer li marse. Nou lekip ti al fer en pti letour pour esey konpran pli byen sa prosesis. Pano soler ki antour li, depi lo son latant e osi dan tou son kote. I en bato eksperimantal oubyen laboratwar flotan, avek misyon prensipal pour teste en varyete lenerzi renouvlab ki konpri depi soley, divan e delo sale ek son kouran. A serten moman, i osi servi lavwal. Sa bato e son lekipaz ti ariv Sesel depi milye Desanm. Sa i osi zot premye vizit isi, dan kad en premye letour lemonn ki zot ti konmanse anviron 6 an pase, an 2017, an Sen Malo, an Frans. Tester les énergies renouvelables et une chaîne hydrogène. Et en fait, on va tester tous ces systèmes, donc vraiment en conditions difficiles, hein, puisque en mer, bah, avec l'air salin qui est très corrosif, les mouvements de plateforme, la température aussi, l'humidité. Si ça fonctionne sur un bateau, ce qu'on pense, c'est que ça peut fonctionner partout. Donc ça, c'est notre premier rôle. Et ensuite, on essaye de promouvoir toutes ces énergies à travers le monde, donc avec un tour du monde, pour montrer déjà aux gens que ça existe et qu'il faut absolument arrêter d'utiliser les énergies fossiles parce que ça détruit notre planète et c'est dangereux en plus pour notre santé. Et qu'est-ce qu'on va vouloir laisser aux prochaines générations ? Après, donc c'était une évidence pour nous de venir aux Seychelles parce que, bah, c'est un paradis qui est assez préservé. Et en plus, ça tombait bien parce que avec la saison cyclonique dans le sud indien, on ne pouvait pas poursuivre tout de suite notre tour du monde. Pandan zot sezour isi, dan kad sa ki zot in apel en long are teknik, lekipaz in osi profite pour fer mentenans e serten reparasyon neseser lo zot bann lenstalasyon. Sa bato in osi akeyir en gran nonm viziter ki enkli anviron 300 zanfan lekol e plizyer o zofisye gouvernman, depi Vis Prezidan Ahmed Afif e Minis ki responsab pour Lanvironnman, Lenerzi e Sanzman Klima, Msye Flavien Joubert, e osi Anbasader Lafrans Sesel, Madanm Olivia Buckley Chrisman. Bokou ti kirye pour konnen ki mannyer sa katamaran i fonksyonnen. Le bateau, il a deux parcs batteries. Donc on va imaginer un petit peu comme si c'était la batterie de votre téléphone portable. Et le jeu pour nous, c'est de garder cette batterie entre 30 % et 100 % de charge. Et pour ça, on va avoir les panneaux solaires. Avec nos ailes, ça va nous permettre d'économiser beaucoup d'énergie puisque le vent est gratuit, mais pas que, puisque avec les ailes, quand on va avoir suffisamment de vitesse, nos moteurs de propulsion qui sont électriques, tout à bord est électrique, et ben nos moteurs, on peut les utiliser en moteur et en générateur. Donc, ce qui va permettre de produire indirectement de l'électricité grâce à nos ailes. Et après, notre backup, notre système de secours, ça va être notre pile à combustible qui, elle, fonctionne avec de l'hydrogène. On produit de l'électricité. Et à bord, donc pour des raisons en fait d'autonomie, parce que pour ce premier tour du monde, on ne savait pas trop encore où est-ce qu'on allait aller, mais on peut produire nous-mêmes notre hydrogène directement à partir de l'eau de mer. Donc en fait, on va désaliniser l'eau de mer. Par électrolyse, on va casser la molécule d'eau en oxygène, hydrogène. On va garder que l'hydrogène qu'on va stocker dans des bouteilles et qu'on va utiliser quand on aura besoin. En serten moman, i ti ganny abandonnen an Bretagne, an Frans. Sete an 2013 ki bann propriyeter aktyel, Energy Observer, ti aste li konman restan en lot bato e transform li dan sa ki i ete ozordi. C'est un bateau qui est fait en fibre composite, donc ce qui n'est pas très propre, hein, très clean. Donc pour nous, c'était vraiment important de recycler un bateau. Et là, on est vraiment sur un bateau mythique, parce que ce bateau, il a été construit en 1983 à l'époque pour la Transat Québec-Saint-Malo, donc pour Mike Birch. Et donc il a fait un podium avec le bateau. En plus, il a fait le record des 500 000 en 24 heures. Comme skipper très connu, il y a eu Peter Blake, qui lui l'a récupéré en 93 pour le trophée Jules Verne, donc une course autour du monde en équipage, et il a gagné le trophée Jules Verne en 94. Donc ce bateau a une deuxième vie. Quand je vous dis ça, j'ai toujours un petit peu des frissons parce que c'est vraiment un super bateau. Energy Observer i osi ganny apele en ibrid ant en bato komers e en bato lakours. Kaptenn Sanchez i dir ki ganny garde leze pour li ganny vites. Son lekipaz standar i konpri senk dimoun e i annan plis ki en lekipaz ki fer rotasyon detanzantan. On va avoir un capitaine, un ingénieur système, un bosco. Donc le bosco, lui, va s'occuper de l'entretien de toutes les parties extérieures et il va, en fait, ça va être un petit peu mon bras droit. Ensuite, on a une journaliste, donc pour raconter notre histoire, et une scientifique qui est axée énergie. Parce qu'en fait, en plus donc de faire ce tour du monde avec ce bateau, donc on a une équipe de production qui va à la rencontre sur chaque escale des gens qui, comme nous, essayent de trouver en fait des projets sustainable. CARE, lakonpannyen ki'n siny lagreman avek gouvernman Sesel e PUC, dan kad proze pour Sesel ganny son laferm fotovoltaik flotan avek kapasite 5 megawat, i enn bann partner Energy Observer. Zisteman, sinyatir sa bann lagreman ti fer abor sa katamaran. I senbolik akoz nou pe koz lo entrodiksyon bann sours lenerzi ki bokou pli apropriye pour lanvironnman dan Sesel. E nou, sa bato i sel bato ki preski dan lemonn ki annan sa kalite fasilite, i zero emisyon, i pe servi idrozenn apre soler, e son lenpak lo lanvironnman i minim. Alor nou war li i en fason ase egzanpler pour nou montre nou komitman e pour nou montre osi sipor pour bann linisyativ global dan sa direksyon. Akoz nou Sesel, nou ti a kontan vwar ki emisyon gaz karbonik dan latmosfer i redwir, pour ki tou pei i benefisye, enkli nou menm bann pti zil. Parmi bann lezot partner sa bato, i annan Accor Hotel, Telem Assurance, Toyota, Nasyon Ini e UNESCO. Energy Observer in sipoze fini kit Sesel. Prezidan Wavel Ramkalawan in anvoy en mesaz pour kominote Ortodoks Kretyen alokazyon Pak Ortodoks demen. Prezidan in lo lapar tou Seselwa e li menm dir ki nou zwenn nou bann frer e ser Ortodoks la ki zot pe selebre sa lokazyon sakre. Nou priye ki lanmour e lazantiyes, benediksyon e lape i antour kongregasyon Kretyen Ortodoks Sesel e ki nou kontinyen siport kanmarad dan lafwa e lapriyer, Prezidan Ramkalawan i azoute. Zistwar Pak i selebre mirak rezireksyon e montre nou ki dan lavi nou pa devret zanmen perdi lespwar, Prezidan i dir, e i termin son mesaz an dizan ki kominote Ortodoks Sesel i resevwar tou benediksyon pour sa lokazyon. En rapel ki taler 9 er diswar lo SBC 1 pou annan progranm News Extra, Departman Finans e Biro Servis Piblik pou koz lo sa nouvo striktir saler pour travayer sekter piblik e osi eklersi bann konsern otour sa logmantasyon saler ki gouvernman pe donnen komansman sa lafen di mwan Avril. Mersi pour ou ki'n swiv nouvel, bonn kontinyasyon e bonswar.